Un taller moderno ya no puede depender únicamente de la experiencia. Necesita tecnología, precisión, eficiencia y un entorno preparado para responder al ritmo actual de trabajo. Y aquí es donde entra esta evolución. Lo que antes era un sistema funcional, hoy da paso a una nueva generación de cabinas de pinturas desarrolladas por Martech. Un cambio que no solamente transforma las instalaciones, transforma también la forma de trabajar. Más control del proceso, más fluidez de trabajo en el día a día. Menor consumo energético y una mayor capacidad para lograr acabados precisos, homogéneos y profesionales. Porque cuando el entorno mejora, el resultado también cambia. Y esto no va solo de instalar cabinas nuevas, va de seguir evolucionando, de apostar por la tecnología, de preparar las instalaciones para el presente y del futuro de la reparación automotriz. Toyota Canaria y Martech, evolución aplicada al taller moderno.